Tu me haces falta. Tu me haces falta. Moi songe ou. Moi songe ou. Yo te vi anoche. Yo te vi anoche. Moi te we ou hier soir. Moi te we ou hier soir. Ahora no después. Ahora no después. Sepa konya pita. Sepa konya pita. ¿Quién está tocando la puerta? ¿Quién está tocando la puerta? Qui moun ki frappe porte là? Qui moun ki frappe porte là? ¿Qué tú buscas? ¿Qué tú estás buscando? ¿Qué tú buscas? ¿Qué tú estás buscando? Qui ça wap chercher là? Qui ça wap chercher là? Para qué? Para qué? Ça pour faire. Pour faire qui ça? Ça pour faire. Pour faire qui ça? Que tú haces? ¿A qué tú te dedicas? Que tú haces? ¿A qué tú te dedicas? Qui ça ou fait pour vivre? Qui ça ou fait pour vivre? ¿Dónde tú compraste este libro? ¿Dónde tú compraste este libro? Qui ba ou acheter livre ça? Qui ba ou acheter livre ça? Ya me cansé. Ya no puedo más. Ya me cansé. Ya no puedo más. Mwen bouqué. Mwen pas capable encore. Mwen bouqué. Mwen pas capable encore. Una vez al día. Una vez al día. Yo fois par jour. Yo fois par jour. Yo también. Yo también. Positivo. Ok. Yo utilise yo también pour une forme positive ou du moins pour une phrase affirmative. Par exemple, yo quiero ir al cine. Et tout. Donc, au lieu de nous répondre pour dire même phrase là, lui juste dit yo también. Yo también qui signifie moi-même tout. Moi-même tout. On continue. Yo tampoco. Yo tampoco. Negativo. Yo utilise yo tampoco pour une forme négative ou du moins pour une phrase négative. Par exemple, yo no quiero ir al cine. Et tout, au lieu de répondre même phrase là, ça me dit tout à l'heure, il juste dit yo tampoco, c'est-à-dire moi-même tout. Moi-même tout. El agua se acabó. El agua se acabó. L'eau a fini. L'eau a fini. Eso no importa. Eso no importa. Ça pas fait rien. Ça pas fait rien. Eso depende de mí. Eso depende de mí. Ça dépend de moi. Ça dépend de moi. Tengo que hacer una diligencia mañana. Tengo que hacer una diligencia mañana. Moi gen yon bagay pour me faire demain. Moi gen yon bagay pour me faire demain. El vecino al lado. El vecino que vive al lado. El vecino al lado. El vecino que vive al lado. Voisin qui rete bokay la. Voisin qui rete
Bocaila. Apaga la luz. Apaga la luz. Éteins lumière. Éteins lumière. Prende la luz. Prende la luz. Lime lumière. Lime lumière. Llegó la luz. Llegó la luz. Yo bay courant. Yo bay courant. Se fue la luz. Se fue la luz. Yo prend courant. Yo prend courant. Ja se fue. Ou bien ou capable mettre pronom ou déjà ou dans parenthèse là. Ja et ja se fue. Mamzelle gen tan aller. Mamzelle gen tan aller. Eso depende de ti. Eso depende de ti. Ça dépend de où. Ça dépend de où. Querer es poder. Querer es poder. Depuis ou vle, pas gen rien ou pas fait. Depuis ou vle, pas gen rien ou pas fait. Dame una bola. Dame una bola. Bam yon ou libre. Bam yon ou libre. Déjame probar la comida. Déjame probar la comida. Bam fè yon ti goûter manger. Bam fè yon ti goûter manger. Tengo mucho miedo. Tengo mucho miedo. Mwen pe en pile. Mwen pe en pile. No te metas. No te metas. Pa foué bouche ou. Pa fouré bouche ou. No me llames. No me llames. Pa relem. Pa relem. Que te trajo por aquí. Que te trajo por aquí. Qui bon vent qui voyou là. Qui bon vent qui voyou là.